Marhite-hite goarni de bata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni todi parbadia na tumopalangi dohot tanon. Amen. Naghabi Pangulo ido Kristus pay mamate polatong mate tarsilang di dia kasoromi aliha matean di dia pangagomu ale banuatoru tay dehon haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita. O Jesus biru-biru ni debata na mamorsan dosa namin. Na jongjong dohami di jolo marningo to na targatungi. Takas dohuat tu si hami habe berni nati naumu di dolo Golgata. Tuki dohamin weng marningo dosa nami na makurhon hama matemi. Asi maruham urupi mahami asagabe ubani halo jaumu kami. Amen. Hudul mahamu tangihon mahatani debatana tersurat di Rom onom ayat 5 naso diboto hamu doon sudehita nasa naung terdiri tu bagasan Kristus Yesus tu bagasan hamatianna dohita terdiri atong naung tertanam dohita rabdohot ibana marhiti-hiti padidioni tu bagasan hamatian asa maraparangi hita di bagasan ngulunay baru songon Kristus naung hesi anak kanamate
hinorhon ni hasangapon ni amana. Ayang gonung sakapona hita dohot ibana dinarap matei hita rap dohot ibanay. Suak songonima hita nang taringo tu haheheon. Amen. Mare de mahita. Tutod di maliaka parsinu wabe pakilalahon Malaysia dosan perpangarudok na togos ida matuhatay si Raja Iwot nung agatong ibana di silangi bege masih maribun nung dipanggir Jesus suarana tangihon masih bijahon nunga marsuara na gugu ibana madok Eloi Eloi lama sabatane ale de bataku buasa tadi konon muau debata di tadiko debata di tadikon nunga ditadiko jol maibana nunga ditadiko nakasisianna gari mataniari nunga naing manidu manadikon ibana idahamu majol mai ninna silatus nasangapi biaya ho tadikono mudoi dohonot tama patut matong parbunar honok punati naon itu waki asa marpakur honi di nguluki alani hupa uduk nama si majujuku hupa tuki mapandailiku hupa usur-usur manati naon ni Jesusi anggia jupangat tuau anggia dapotan ngulu au sian siaginon ni tuhaki asa hisar todiku siala persilungunon nai daktar bain somar sinunuto nau gano pari di siulu bahalang arion molo hupai bahi banguluku dohot sileapon ni tuhaki amang bigi matardok hirana tulu hataru na makakam partinaonan ni tuhataro di hamamatinai songon batu mardalihan nasotar sirang patut mata peobi makuling maho Tuhan sian silang mi mananginangi duhami dadangolon na hudul pual-pualon na tidang pangaleaon ala ni dosai iya si tolu hata na ginuara nodeng akaon managabi hata mutiha ni si taonon ni tuhatai
Gabbata hata heber doi na madok patarbatu na marlapis doho marmer abang sa paruhuman na jinuguhan di silatus lau madabuhum tu Jesus inin na si Johannes pasada maruham mangyutihu tu hatta saliring di paruhuman imana naing suara honon ni gabbataon payutihut masudi hata licing-licing dohore-re nang tijur pe na masa di gabbataon via dolorosa tutu hatalati don na madok dalan si taonon lapang haber niton manang di hata adung di dok maon padang harorobu ima dalan na binolus itu hata mamuka dungape tu takuhuk manang tu situ malkan itu hatai hao pinarsilang na dodoki tu si takingon ni rajatai sahat tu hapa pajalna payutihut mana masa disi asalam paltak kolong ni rohan itu hatai Golgata narodo isya kata golgolet di hata heber manang didok gulguta di hata aram madok partakurahan inganan hapa jalan itu hatai disima tu hatta paujukon ulaon pakokopon nai alani payutihut mana masa disi anggiat lam gomal turoham hasesaan nidusa pinatu banai marede mahita Ida manunga dibuat betu hatai siampur laget semane jalali pasatu tangan ya kapangu nunga sahati bana tu gabbata ima patar batu paruhuman ni silatusi kulu nai rohana macakko tu hatai nang tinali jala tinugu ni situa ni malim rabdo situa ni bangsoi marhite toropala kakana marpudang jalan amar lobut-lobut aha masodohono ni Tuhan irana dopak panamu dohamu marpudang jalan marlobut-lobut manaku pau nunga di pareso si Hannas si Kayapas pedang ngolo hatinggalan di patolot do Jesus tu debatasi perngului bola diribak kon ibana pahian na ala dirimas na tu Jesus ditijuri na sida mabuhina na deba manopu jala dari banari mangalici si boto surat do na torobi pauru-uru Jesus aha upam di rohamale panguhum molo degeon itu haki patarbatu na marlapis-lapisi songo na martata supiko paida-ida tu haki na tinugu tu jolomi dia maulim molo pola ikut jongjok tu haki di jolom alelatus silatus na holongan dipangkat
na mabiyar mida Kaisar, jalan atagi mabuah rohani natorobi. Buasa palawaso musituan ni malimdo natorobi pangiyar suara nabi, martuhason nasotuhas tu Jesus naso marpipoti. Nadi memadok sin nasida, si balik-balik bangso do Tuhan. Nadi banari musim madok nadi ore Jesus do mangalio guguat tu Kaisar. Adong musim madok nadi do Jesus do ibana raja jala si pangkuturi do ibana, marhite pangajarion na. Dang boy be pakohomomu sude pamangan ya kapanuasi na sumalinon. Ale Tuhan, buah sama pola paluasomu besilatus nabisuki marsuru tu haki asa dibuan tu nahinosoman ni rohanai ima si Herodes parjati. Pola nala dibegi hodo latus nasian Galilea Jesus ki mangajari hape gabe Peter tarsongkor roham tarsingor roham tu si Herodes nahinosomami nato Petro mardalani tu Jerusalem nariguri. Damar salisi ruhamu na selaon. Tuani madong Jesus ati latus asa adong pasuru-suruommu mabua rohani si Herodes. Puasa ida manunga di pare kele-kele si Herodes Tuhani. Ala situ tudo rohana ay nunga na niya leleng na naing idaon na Jesus jala idaon na niyan tadda si patupon na songon na binigina na selaw ni gudang-gudang di sukuton si Herodes si hape na pasob butagas na do ala ni do pain na sorialu si Jesus ibana nang busak kababa las roham mali Herodes majalo haroro ni Jesus nati nali alania do alani ribur ni Jerusalem do alania babu ama oh alana naing berengom mudo tadda sipatu ponna alanong dibegi hu baritana ida mai amang dangol nai ikon paluomu mahabe Herodes tuaki puas pais pahay pajulu Paula-ulahom ibana songo na di pasangap po. Ape na mga liay, na mga rehido. Di paula-ulahom mga liyaw na abit na uli. Ape na paururuod do. Amang dangol na yun. Podjot so na bolon, sukot na sokidjak tuwaki, di ba ko Herodes. Tuwa ape so tapil tu di ape so lak. Ama pola litonom mua binargay abi nabotari tu haki dang na mga liay hodisi inang ida manunga di pajat tar si Herodes tu haki rabdo sori dadunai songor raja bolon mulak tu silatus parsipi tu lili songoni mahape di baik kuale Herodes asalok kang hosom naung lilengi tu silatus. Oh latus wabain mauhum na sitong tutuhaki pola mapapikuhum muna tingori siani si Homer siajar ali latus pasobuom musalan somart pipoti tungbarani pulut maroham manugu Jesus ki huhut mangalit cingisa dang digerekok kuali latus pabainan di soldadui ida ma nunga didadani nasida susang duri jala di palua di partupal hontu Jesus ki baju jadabi pe dia lito dotu daging dahina gok ni pangalea odoi oh latus tailihon ma danunga ro opo api parsinoduk bolomi nunga donok parti hutami ida ma nunga satu patar parumani tunggani borum si Claudia Procula na sebusi saon jala bubusason di labung mi dadi usi podo tuho di dok so tung di hawa ho hala parti gori ay macai susah si tutu doa na borngin ala ibana
ninna do. Buasa Paula subegiom milatus. Tarhonado de pe di paluto akasituan ni malim rodi na toropi. Tarhonado pe homar si juguhon. Nunga di dok nian nasitong. Ay di parato pot hodo pola rodi tulu halimat dok. Danga dong dapat tahu salah ni halakon. Diula koko muse madok. Danga dong parulana mapani bana maruta kosa. Salpui dak sobudo perokam. Idok ko mamuse. Ayah do na jahat di baik kalahol. Nang jupangau di ibana na tau gabe maruta kosa. Oh latus dang barani ho makajongcokon na sitong matanggak mida ruba tahutan mida bohi ho pirni rohami palwaso nakka soara na marsurak-suraki ida manunga ro manosak-nosak kana torobi na tua-tua do takana posopi bigi soarai oruk nai garis soara ni si tenggar di Banua dak pola songoni ronggur nama-nama ya HP suara ni kajol madui tangihon ma dadi dok parsilakon ma padao ma pusa ma sobu matong roha malilatus mabuat aik mamuri tanganmu ala sotar begi hobi surak-surak di natorobi alam gadda do kaorna anggo hurang dope di hoa lilatus aik lau mamuri tanganmi bidang dope lau do tano ingananna dirpu ho iya sosian nama sai binain ni aiki dangol nai porsuk nai akan pediji hole latus madok lias doa usian mudar nion hamudu nasari disi anggo dinatoropi murado alusan nai dari dokdo marsapata tuhami do tu anakon nami mamudar nai nunga humitiri mana kamaha mapua sulaning siapa mangambil latus amangoddo hape buat kamu maibana parsilak kok kamu adang jupang haus salan pulut maruha malilatus papurhato tuhak itu silangi nunga dilicingi hoi bana hape licing mangocar jala patarugot tu silangi do diwahe koi nang peso jupak ko salana buasa maso dia ture roham so nanggo dia pura soko mamereng soldado na ro manaho pitu haki porsuk nai ida manunga dilicing itu hakku na solo mangaloi pamanat matang kurung si mador pinai nunga tung marlilis bogas ni sabok nai licing na marpalai ti nunga hona sapuk na marmata huli martangkuruk kulit-kulingi nunga marsasak dilibason tutang gurung itu haki ida ma nunga mabugang be oh manusia na disulu balang hari dapatud doed de onomu
paula sodida hodo tuhaki nunga dilasahi tajom-tajom na isu gani susang duri amang ima hape kabe tupal muale tuhaku amang dangol nai tuk tolong sangkar namar baru tu ima kabe tukomu nunga disoro tolongi nunga dilasakko tu susang duri na disima jujung nai dangol nai nunga mandiri si jalan manete songo naik na sia jenggar mudar sia si majujung ni tuaki ari soma nunga maripal-ipal besi manarup nai ay mabirsaha do tu si mudar nai patut mahabe dia nakana porsiai susang duri ditu palon pangicai itu ho jala tolong dilibas satu ulum pasiako ia ditau do ho tuhaku alani hajuka toku alani hupuji ho tumaribu halido oh latus oh situani malim tumago madiho si Barrabas si Partodosi si bunu jolma pangguturi anggo tu si songona di dokkodo muli manamang tobo majabum dinanidokmu tagonan si Barrabas di Palua pardosa na sumalini di hasi holiho habi anggo Jesus na somar pipoti iko soromu jala ti juromu iko lasamu iko leamu iko pasia-siamu tagamon rugi male di bayan Jesus ki dahola laba do pasu-pasu do na Rusia tuaki gia ko dinatama ali situani malim oh Jesus tu dia tagamon mabaur sude mudarmi anggo tuk tusunge do dang damago pomai nga sa mudar si majujung ni tuhaki mabayanok ku mangapusi tung pinapungu-pungu pesadok sa putangan ni manusia daktuk be anggo pangapusi rohaku roham namana bui mangapusi sila motaku namana tuk makoisi nunga marsabur-sabur mudar si manarub ni tuhaki alani mapatut ikon edehonom edeom idama tu pasobo-sobo mudo pe soldadui nunga loja nunga mahiu tu haki alai puludo berrohamale soldadu palalu tangamu nagit tadi tu salob ni tu haki manggiti roham ubani ko pastapom mudo pe si mangarudob ni tu haki naswadong ko habiri ni tangami paso buta ka suatu tuhaki na sorama ngaloi
Nasongo biru-biru na say ho maradopon si Gusti ibana. Oh Jesus biru-biru ni debata. Lao maho. Oh Jesus di pasipal-sipal peho say manaw-naw do. Dang manang makuling pamangamu. Songo biru-biru doho na tinogo tu pamotongan. Jala songo anak ni biru-biru na maradopon jolma si Gusti ibana. Tung naso dibuah hodo pamangamu. Dada na sotar baik konian tutupa di rion lobi sian 12 loksak suruh-suruan laho mado pangakapang guturi. Alay manao do. Oh Jesus biru-biru ni debata. Borhat maho. Oh Jesus nama morsan dosa ni hajol mau ni lau maho. Patut matutu di dok kakana porsiai. Nalau do biru-biru ima morsan nakadusa. Ni nasa hajol mau ni di benget ni rohana. Di porsad do sahitai. Di leho do dirina itu tangan pamuno. Di tao do na berniti rodi na toso sanai di dok naing porsanonna. O ale todiku patakkas ma naniyai ni tuhaki pareso luhut na sab mudar do dagingna saihir hodok nai mudar sude daging nai. Gabbata na solo do ho na tijuru bay na pabaliom mutijur ni natorobi tubohi ni tuhaki pamalat mapamangan ni soldadui sodi boto be manang tu dia baynon na tijur na ni alap ni dosa nai sian si talbeon nai ida ma nunga di pahure siala bikau nai songon na mapepiati di pabursik kon ma ijur nai tubohi ni tuhaki bohi na labok malilu bohi na basari soya marhalik kingi ala ni namur saya lem loi hape idama nuaing nunga sapti jurubei bohi na minari sojup pengharuk nilati dohot tosom disi garitu sisian na soya pola salpu hatani Gariada tahe selamo do bohinai rodi dalam mamuri pak nasida peujui anggon waing nunga marlangani jala sabti jurdo alani paputus maruham edehon ma edehon. Niripu motok nama saya. O Jesus dang tinakamikom marurut beang gomernida hinarangol linaniaemi. Hape bereng mao manusia nunga di sorong jala ditogu Jesus isongo biru-biru na tinogu tupa motongan hut manetehi mudarnai. Pia dolorosa
lapang haber niton padang harorobur nunga modar daging ni Tuhan. Hape pamanat ma buasa tung pasobuo mo dope tu haki mamursan silagi tiang nabalga nang pinasabani hape nuangi konape ma itu takuni tu haki na somarnangon ibe nunga mahiu di pasibal-sibal somalo mangguit beidaon alay tunguduk do manuk silangi bereng ma nunga borkat itu di soldado ni alak rom nunga diajak hodana na tuiti yudo tu sia ka soldado marlotom-lotom pak nai sian las ni rona sine be rabdo tak kasinjata na be tapi adong madeba muse dipuri ni namanio papat tulis panuratan ni nasala dinahona pajenek ma jama didok disi Jesus Nazarenus res Judeorum mana dipapedek inre lapatanna Jesus nasian Nasaret raja ni Yahudi ihut mamuse tu si Jesus nama morsan silangi ni udurron yakana torob rabdot sarokanan nari soridadu dak kapalang be surat-surat ni situan ni malimi rabdo situan ni natoropi dota kasih foto surat pe anu ngadi suhung be Jesus ki dang adong be alalo nasida di rohana hape nunga mulai akahi tersimangarurup ni tuhaki nunga daul-daul si mangidona namaniop silangi nunga marjogal si manarubi nunga teluk-teluk be si majojak nai ida ma nunga naik tukapi bana nunga sosam tu haki tu jolo diojar silang nana borati tapi marpalai dope muse sabok-sabok namar suga-suga tu daging nai madok asa hicat alay dak terbahed be dang marnango be dak terpaida-ida kaida-ida buru-buru perbari pada manghuto Jesusi be namasai gabi marsaburan mailuna sida be tu matangis mangadungi tu haki tapi ruar dope panurirangon sia si makura ni tu haki madog unang mau tatangi siamu ale boru Jerusalem dirimu na do yang nakomuna ma dada dirina disari hojumolo alay na torobido na rumikot anggo ibana di patuturo jala kami panguloy pa imamate pola tung mate tarsilang dia madalan din na rohani solidarui anggo silangi kodo satu Golgata Tuhan imadisi si Simon halak dagang pangarato nasian kirene dot paksa gabi ibana madigugoy na sida mabuas silang idaon songon nasiro kam di Jesus kiali solidadu hape dada na marasini roah o hape ala satong ikosado Jesus ki tu partakurahani di roham asa tung haru di parsilakon nange-nange tuat manasida sian dolo sioni nako mamuse turobian ni partakuran nunga madok sahat nuaing ida ma nunga sirungum surya kanatoropi asa haru di ida nasida be di pajal kontuhak nunga di pajongjong silang ni Tuhan Golgata gulgulet gulguta lapatan na partakura akan piadong dua nari na tersilangi ima kaparja di Golgata tangadong laurwani hala painod durtusi ay pangalahon na somal dosi songon
Alay ang tu silang ni tuhatay, silang na soya masa dobe. Halo mga pulot doy. Anak ni debata tarsilang. Tarsilang. Oh Golgata. Golgata. Puasa magabi partakurako. Ya tung siar rupampe tarida donian. Ay madabu do tulpang tulkapo mardomu do rupa tu pangalao. Warmu pe Golgata lapatan na partakurak. Mataga manubay songoni kuwarmi. Adong namadok. Donin na naman na burihon takura ni siyadam na parjuloy. Hape balasom musema naing manabunion nang takura ni siyadam na paduahoni. Pulo roham naing manabunion takura ni tuhaki. Buasa mapasobuo musoldaloy marhubas mabuat tokon na doho labang na nagadjangi. Amang idama ditinggal hodobei tarhona dobe na tahina diba mabuat tu anggur na marsaur pugu. Amang daga besongon ubat si pamati pakilalan may asaw nang dia itu haki di rohana na berniti. Alay diripuho mali jalon itu haki anggur si palet cemmi. Dari berekono ditulak do si leo-leomi. Aidung didai. Dang di jalo ibana jala dang ngulu ibana mangini. Oh ale manusia di siulu balang hari. Tung tua anggur na marsaur pugu mahape si leon-leon mutu Jesus na mamorsad dosami. Yang goau. Iko kulului maaik sorba jati lau pasobu huas ni tuhaki. Nuaing palaluam mutangan munagigir manokok yale soldadu. Ay sadia huruwa di jaloho upam manokok kol labang mi. Buah sama pasobu-sobu mo si majojo na naringkas mangalak kalau marjamitay nuaing ditabat. Amang idama nunga dibuat labang dagat jangi. Toksohi terdotang kami ale soldadu. Maniop labang na songoni gajang. Nunga di padonok ko tutangan itu haki. Idama nunga diatuk. Doho tokok na tu silangi. Oh Jesus si mangidom na sema masu-masui. Ikul lah bang umay. Amang ngawarlajak mu dari sian si mangidonay. Maniris do siya si majoja nay. Dangol nay. Berdi nay. Porsud nay. Dang nahulak kacibay. Alay nung ngatung mga rotan inuay. Tama matau kuhoni di bagasan rohata dinatai dehon deon. Jai
Nunga jongjong be silang ni tuhaki. Nunga gatung Jesus ana ni debata di hau pinarsilang. Suko tu langit sudais betutano nunga di tonga-tonga ibana. Saut maibana nuaing gabe si padumujol manali rura bartangisano. Doh debata amat taparholong na di surgo hasona gani. Ape yudope muse dua nari percahat tarsilang makaliang isa. Ida mariburnai akapainoduri. Aka situan imalim do si foto surat. Situan inatorobi rab mangubir-ubir honuluna be. Hud madok kakahatana be. Laho paururuho Jesus madok. Peho na mga luhay bagas joroy. Jalan apa jong jokos sa di bagasan to luari. Palua dirim. Jalan mijul hosian hau na pinarsilang. Nang dunggaung tu hakiale situan imalim dak sobu dope roham. Buasa say babam mudope. Say pabai biatam mudope humadok palua dirim mono tutuho anak ni debata. Mijur ho sian hau pinarsilang. Aka soldadu ipe do paururuon iba. Dibuat dua bini tuhatai. Dibagi-bagi ma. Didabu dope todung na tu sape-sape na. Oh pak do soldadu badi paropat ma abit na. Ale taring ma sape-sape na. Kitu na do gowarna. Todung ma dibaik ko laho marbagi-bagi. Dadalani malo martodung yali soldadu. Dadalani paretan iduki. Ale tung na pasauton lomo ni rohani debata doi. Aina tersurat do. Dibagi do abitna. Todung do dibahin. Taringo tu sape-sape na. Gare dongan na tergatung itahe. Perjahat na sumalini. Doho do mangalia ibana. Asa nunga tuk sange sude horong manipalon icak-icak tu ibana. Alai sa kababahata bedang dibuha pamangan. Di paula so dibegido suara ni natorobi. Toktong do hata holong haruar siya pamangan na. Tuani madisiho ale percana sadanari. Ay muba roham siala silang ni Tuhani. Tuhani maho mamicang dongamu percahati. Tabodo hatami madog. Yang dihabiari ho debata. Atik perap hona uhum hita. Oh Jesus. Ingo tahu. Duksahat to tuharajamu. Nianang goroha madog. Damangot tagi mabugang may. Hape anggo Tuhani tenang do marsuara sian silang. Silang mi ido haluau kita. Manunga makuling Jesus podo hatana sian silangi ali amang marpamuati marwamida nasida aidang diboto nasida nabinain nasida dang daude batasian ibana
Songon pakatayon ni na pado buhi do suara ni Jesus didok ma alia mang marpamuati marukam. Dan haruar siyan matamual holong ni roka doi. Ise manatuk madok songoni. Halak na mga lasahi bana nama nilakoni dio do bejala di paramoton. Au tahu songoni Tuhan nunga dohonokku aliamang say luluhon ma papainan na sida itu au dohonokku ma ali di bata parbadahon ma badakku tapi anggo tuko gokolong do ahulongon na badia sian Tuhan Jesusi say songgobi say bongoti roka dohotodik Aidang diboto na sida na binain na sida. Benian na so diboto. Si Tuhan ni malimi. Alay di paula so diboto. Api akan pesongon. Dang marnamot kolong ni rohan ni Tuhan Yesus. Ay bidang petao. Ubidang doholong nai. Bagas pelaut. Ubagas doholong nai. Tibo pelangit. Tumibodo holong nai. Si tuturo hatakot tuho. Sadario doho rap doho tau di paradaiso. Tu parjahana di siamunai do niak kataon. Ale tuho do tuau do di bapangonaina. Dahata si pangalaboy hitod di doi. Auda tuau dohonok kuma sidi yang pangulonan may lapatan na pangalapak ko sa luja siya dia matagaman buhay puwas hata si songoni ola siyak matamual haluaw ni doy yang ulo matsoho mual haluaw ni mamaropas upasu tu na pauwaw rohana akan peritanon tarbegi suarana alanggo isina nunga di paradiso Ido badi do sadario do horab do tau di paradaiso agan pe dihawi do pe gaung-gaung ale percaat ala di pau bahoroham ala ninunga tubuh haum di paradaiso dene bata sonang nai ho dapatu do de onomunian sonang di labung Jesus sonang narotusi unang beho mabir lau madapot toni Toktong di John Jesus sa Roma hotuau tari ko kaulomon jala hapo siyaw idi ma inang anak mi idi ma inang mi dang dipalikang inana si Maria ya tong tapuk ni pusu-pusu na naung gatung di silangi di pamana Jesus doi di dokma idi mainang anak mi da jamita parsaun na rocking doi sama pertalian hasadaun ganub na porsia di ibana ni rahutan ni silangi nunga madau-dau jong-jong akka na manada Jesusi songoni muse nangaka paropuan na mangiuton ibana sian Galilea bihama tahe dada tiala roha ay gari si Petrus pe pola do di papura-burao dirina pabua naso ditadda Jesusi masih aison api sian gurung-gurung na donin narwana be ala yang go si Maria inanay rabdohot pariban na do si Maria ni si Cleopas do si Maria Magdalena jong-jong do dilabung ni Jesus na disilangi daktar pa bereng-bereng Jesus be ina pangit tubunay songoni muse nang ina ni si Maria daktar pa ida sabi anak sinua beunay di sido dilibas so soldario la salah sakit itu Jesus di sido songon na ditutup penulos na itu si majujung unang di pa ida anak nai wala di sidi para soldario itu Jesus anak nai nung malubot tarot madok matagamo na naing bayanon na
Waduh pembaru kami nang. Au tadong anakmu nasongon sakak di panabian. Lahon itu turun di situ madok. Dai komai ho paida-ida hosa. Dak tarurupi si Maria be. Pola nilunaina madiporo. Pola hirana mahiyang pariluduan na. Mamerengi ma Jesus. Gami marsuara madok. Iti mainang anak mi. Pos maroham. Pirma todi. Mau asal. Di jolonion di leodonian si inumon. Aladang di jalo. Abe nuaing nunga di pangido. Dasau dosong na tarsura di pada narubian. Taringo tu ibana. Dinani do di perpesal meni. Merus do kusongo ngar-ngar. Jala loho do dilaku di langit-langit di pamangaku. Jala tu orbuk ni hamatian di pabodo powau. Yesus mual hanguluan ni bursa Maria. Nuaing gabi mauas. Songo na puro dihilala. Mamil tak mata dia. Mangotahi mabugangi. Lam sidung murarna mardurusan sian bugangi. Modar ma dihilala. Songo na sukok nama dihilala sialap ikaw nai. Ala ni mohop na gabi di John Jesus ma. Mauasaw. Asasaw do sobu uasi. Uasu. Ia mauas pe Jesus. Dak pola be. Do tau musim majouan. Di ujung ni lakakku mauasaw. Tutu godang do na huawaso di portibi na mga ilason. Ala nueng gabi sobu masudinay. Ala nang di porsan Jesus di silang na huhud madok mauasaw. Eloi, Eloi lama sabatane. Ale debataku. Puasa tung tadi kono muang. Nunga song kalak-kalak na tarpucung. Songo tadi yang nahapulonan Jesus di silangi. Di berku mali yang holan ibana na mana pujung dihawi. Tu dia hawali kasisian na serap dohot ibana na selauni. Nunga tu dia hawali Petrus. Dadi dokoro na sotupa tadi konomu ibana. Nunga tu dia hawali Lazarus. Nunga tu dia hawali akanabusur. Siala roti si saoting na siyan Jesus ki. Tu dia hawali manusia. Dida matugidjang. Songo na dipatay de batamo hina. Nunga mangangguk badar ibana. Angguk-angguk badar na badia doon madok. Eloi, Eloi, lama sabatanay. Ale de bataku. Puasa tung tadi kono muaw. Dada na mamuray. Dada na madele manang mamula si Jesus di angguk nao. Asa tung paltak dong. Tahilala bagas ni pagkaholong ini di bata. Di pagkokob na di hita. Ay songoni maberni di sitaononi. Ala ni dosat. Ala ni akadodot mahole tordikku. Akahidir mahon waeng. Ubegi angguk badari. Angguk badar na badiyay. Ay hoyad do tama mangangguk koni. Ala ni hajatom. Habe nunga di jolowani. Anak ni jolmai mangangguk kos. Ali amang. Tu bagasan tanganmu mahu pasaat. Todikku. Yesus na burju maramay. Jesus anak si Panguloy. Dangdung makalupaon amana na di surga. Siyan mula ni ulaw na saat ro di ujung ni ngoluna. Sa itong dongolo na marpadapot at tu amanay. Nuaing pedak tu hamati ani diodot totodina. Dang lupa ibana pasaton arta na marga itu amana.
Di panggonggopo tu amana na di surgo ido to dinai didok ali amang tu bagasan tanganmu ma kupasahat todiku. Oh hamu huria ni hala Kristen na badia nunga di joluani anak ni debata soaram majouan asa di ngoto panggonggopo ngolum doho todim tu tangan ya mata na di surgoi. Sitong domoro taparhato poti markite eden yakana porsiaon. Nunga maruju ahaduna maruju nunga maruju ngaka ula untuk paraloan nai nunga marujung nang silang nai nunga marujung sitaonon nai adorang so di pauduk dopesi majujung nai nunga mulai madele mataniari marsinodang gabi makulum masadok tano daktar paide da mataniari betu haki na segatungi songon na maila mataniari marnida bohi ni nasay marsinodang maselaw di songka sinodang ni asin ni rohan ni Jesus ido sinodang mataniari ujung na gabi di paulum mataniari ma dirina lo adong siak kamu ale jolma manusia perhapis tara portivi madok gerhana mata niari doi uji ma pareson tutikina manang na cocok doi jepek do alus tu si madok dang molarong do pesian ho ale portivi na mangilas madok timus ni dolo marabi na bapultak doi tangihon mapadok ni parpade biso madok dang atau ngahadoy makulum mataniari gabi makulum masadok tanoon gabi songon na alang sotarida na matuani disilangi ale mataniari buasa somakiro beho tagamon naong ditatap horo na somakiro be si malolong ni tuhaki nunga mamirong kumaliang di sima di pagogo di panghiyar Jesus suara na madog nunga marujung jadi tosma hosana.
ngatos hosa ni Jesusi nunga marujung bedi baik kuali Tuhan alai ida manunga laos godang nang jumulo borkat mangihu toko sian bagas ni hala Kristen di Portivio sian ruas ni huria ope nunga torop na lau madapot toko bihanu nga rapo ali haolongan do Jesus mi nang jumulo borhat siakko adulah bakun sian hama matemi ale Jesusku ahama upaku sian padang harurubur mi ale Tuhaku ingot ari hama matem nina kana porsian na parjoloi pasol hot mama mate mamanginang tu hama mate ni Jesus iya hama mate mali Jesus gabi hama mate ni hamati aku doi hape iya hama mate mali Jesus gabi pitu hama suhaku doi tu surgo asonangani ay marhite ido di parari ho inganan nasonangi ida mayang golek na solidarui na majaga pamajalani gabi dipuji do de patanin na do tutu do halakon na tigor roha jadi sude na toropi na marluhut mainodur masih topu kadora nabi somardida na masai laos mulak ma ale akama parsinua tunas ale akaina parsinua beu ale akasia dosan taga somulak kita siap punguan na homon jong mahita di toru ni silang ni tuatay maruji-ruji nilabung mio Jesus ki tung namarda merohay mapuro sol soki lam tutiur na rohaki lam gadalas nang gogoki dukko hutada Jesus ki tama makrolas ni roha do dihita hama mate ni Jesus on ay diukap do dihita dalat tuhayon sian hama matetta do sian hinapor ni nau jumolo moding siak kita pe nuaing pe patut mahita manopu adorata be laos marede mahita jongjong mahita salu ku
mahita madok tangiang alia manami di mana Sero Maharaja Palua mahamisian pangaku Ayauna punaraja Didongani asi ni roha Talub ni roha dohot dami sian debat amatta Dohot sian Yesus Kristus Anak ni amai mahamu Marhite-hite hasitongan dohot haholongon Amin.